Namba ya syana ila itiawa nĩ thayũ kumana na kũsyawa ite mbuku, o ta ũu andũ ala matiawa nĩ thayũ kumana na kũkosa nthakame ya kwongelwa masivitalĩnĩ ma kaunti ya Makueni yĩkwatiwa kũoleka kwa kĩlungu kĩnene ĩtina wa mũvĩa wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaunti ya Makueni kũtetheka na mĩio ya ũiiti na kũsũvĩa syana ila isyasyawa ĩvinda ĩte ĩviku na ĩngĩ ya kũia nthakame kuma kwĩ kambuni ĩmwe ya ũte wa kĩsilikalĩ. Aineena na andĩki ma maũvoo sivitalĩnĩ wa Mother and Child kauntinĩ ĩsu ya Makueni ĩtina wa kwosa mĩio ĩsu, ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩwaweta yĩĩ nĩ ĩtambya yaĩlu kĩeleelonĩ kya kũmina ikw'ũ sya syana nini ĩvindanĩ ya kũsyawa. Mwalĩ Mũlinge na maũvoo. Ngavana Mutula Kilonzo Junior aineena nĩwonany'a mũĩkĩĩo wa kana masini nĩsyũkwata mbau vanene kũmina syĩko sya syana kũtiwa nĩ thayũ syasyawa ite mbiku, vamwe na kũtanĩthya masivitalĩ kũia nthakame sya awau ala makendaa ũiiti wa mĩtũkĩ wa kwongelwa nthakame mĩĩnĩ yoo. Ambazo ziko hapa ni za kisasa, zinatusaidia kwa sababu tuko na damu ambayo inatosha katika eneo hili, na tunaweza kupatia hata nchi nzima wakitaka, kwa hali ya dharura, damu ya kutumia mtu akiwa mgonjwa, ama watu wakipata accident, ama wale ambao wamejifungua. Equipment hizo ziko hapa na tulikuja leo tuzizindue, na hizo ambazo tumezizindua leo pamoja na zile ambazo ziko katika kitu tunakiita Neonatal Intensive Care Unit. Kuna watoto ambao wakizaliwa labda hawajafikisha miezi ile ambayo inatakikana, wamezaliwa mapema ama wamezaliwa wakiwa wachanga. Tuko na watoto ambao wako na takriban ya gramu 700 hapa. Na hizo mashine ambazo tuko nazo, ambazo tumepatiwa na wafadhili, zinaweza kuweza kuwasaidia kupumua, kuweza kuwasaidia na kitu tunakiita jaundice, ambacho ni kuwapatia taa, na tumeweza kuokoa watoto wengi. Nzikaĩonĩ sya kwĩkĩthya masini sya kũia nthakame syĩna nthakame, Mutula Kilonzo Junior eweta nĩmekwĩkĩa mũvango wa kũtembea kũla kwĩ ene nthĩ ala mekwenda kumya nthakame, ĩndĩ masiĩawa nĩ ngalama sya ũkui. Schools have donated a lot of blood into this facility, which is being used. We are keeping, in fact, even very rare blood groups in Makueni, so that if an emergency occurs, we are able to offer blood to any blood group, and including the most rare ones. We have the blood here. So we want to thank the schools. We are going to encourage the schools and other people and colleges to donate blood. We are going to do a blood drive because now we are satisfied that we have the equipment to keep the blood once we retrieve it. Since we have it here and we have a system, a national system, where once blood is taken to the National Blood Center, they send us the results in that system. We are able to quickly, in fact, serve the whole of Lower Eastern region with a blood, one of its kind blood transfusion. Ĩũlũ wa kũkwata masini ii, Gavana Mutula Kilonzo Junior nĩwambĩĩsya kũthũkũmĩthw'a kwa nyũmba ya kũtethekeaa mwaitũ na ĩngĩ ya ũtheu sivitalĩnĩ wa Kambi Mau, ũla wĩ wodinĩ ya Mũvaũ Kĩkumĩnĩ, kauntinĩ ĩĩ. Mũtongoi TV kuma Wote, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge.